chuirde is Misha Líse agus is íhannom ábhar nu a chrothú a seanrodí atá am Somália. Inneomh bé má tosban tríb céchuile Banda Gruaige mar seo a chrothú as gibal éide. Chun do Banda Gruaige chrothú nílte dheart ach glúte. Banda Gruaige pláisteach, gibal éide agus sisúr. Dús ran an abair atá tú gur úsáid chun do Banda Gruaige nó chrothú. Siúd atá amsa agus féidir éon abair go ranú. Siúd a bhééis tú gúsáid chun an banda pláisteach a chlúdach. Sulla das níon tú leis an glú, chur rud a cinn síos ar do spás arbaide chun an chosint, cos leis an glúdach seo tám. Anis, chur an glúte ar bhain an Banda Gruaige. Nílach rud beag go tastáil, ba cínta cúna ála duna cinn fásta agus tú duine seo. An sin fád a abair agus tusa clúdach an bhanda díreach mar seo. Héis cúpla casa chur tuile glú ar an bhanda lena chin tú go bhána gachrad ina áit. Déna chéim seo i ríiste sa ríisteile go dtí go chrochan tú deire an Banda Gruaige. Sin a rud ar fad clúdaí agus táach an pís beag glú eile úsáid le cínta go ag granny síos. Tá an pís seo beag an íon dachar mar go mbíonn an glúte. Fáin go dtí go dúirmíonn an glú agus sin é, tá Banda Gruaige ála nua ad gur féidir le catha amach seo. Sin é bhaim sin neamh a chuirde, nach bhfuil com bhád níos faisianta orm, go dtí an chéad ó eile slán go fóil.